Devan le pèp. Pierre Local zordi, sé mon lokalité, mon lokalité, Plato Kayou. Anon monté, anon gété. Vien va. Voilà pou sa. Bon, mon piman, ou mèt dizèn. Ba, ou té mèt anba. Ay ! Député rien. Député rien, la. Sinon, comment ça va ? Ça va très bien, mon ami. Merci. T'as gagné alors ? Koko. Saint-Paul, Grande Fontaine Saint-Paul. Sa na bonpé koko. Nou na bonpé koko, kapital koko mèm. La nou amenn sa in ti pé dan lé o, si plato la. Ti marshé Saint-Paul sa. Mèrkrodi aprémidi. Bon, o dépar, demoun té koné pa nou tro. La, demoun i koné anou, i vien toultan, sé invité, mésyé, a, ou fé bon travay, zot lé prop, zot lé gayar, zot mèt lanbians. Zot i form in bon ti lanbians, sé la. La, nou koup ali, nou mèt ali an boutèy. Dolo laba an boutèy. La noir apré la, nou mèt sa an barkèt laba. Li bezoin ki fors, nou prépar tout nou pou la kaz. Nou mèt ti boutèy dolo laba, dépozitèr, i konsèrv 3 zour. Ti barkèt, ti parèy, mèt dépozitèr 3 zour. Apré, mi donn azot in linformasion, moin la koni par bann gramoun lontan. Dolo koko la, sé le méyèr nétoiyèr le kor du monn. Mi di pa la prézision, mé pli puisan ke la prézision. Parske si ou boir sa, in gran vèr a zin le matin, alor, ou nétoy tout le kor, le foi, la trip, le vési, mèm la tèt, ou nétoy tout lé zorgane, tout sa. Mèm apré, ou gingn lodora, sétadir, le gou manzé la, i rovien, ou manz ninport koi apré, ouais. Li yèm pi le grin, ou manz le grin. Li yèm pi brèd, ou manz brèd. Donk, tout sa, i rovien. Donk, lapéti, i rouv lapéti. Boir dolo koko, sé le méyèr o monn. Voilà, bravo, mésyé. Bravo, mon ami. Bruno Coco. Hey, dan la plas, la. Le marché forain Plato Kayou. Bonjour, en direct de la Savane, donc Philippe et Gisèle qui se promènent à la Savane et qui habitent à Plateau Caillou et qui apprécient d'autant plus cette zone parce qu'elle est vraiment unique à La Réunion et qui permet de s'évader pour marcher, faire du VTT et courir si on peut, parce que c'est hyper difficile. Mais c'est un endroit superbe et qu'il faut vraiment conserver le plus longtemps possible. Et protéger, une vue magique et voilà, c'est vraiment unique. Allez, trois, quatre. Mon lokalité, sé Plato Kayou. Mon lokalité, sirtou, san oublié mon Pascal. Oui, salut, moi c'est Jean-Claude. Mon lokalité, sé Plato Kayou, la Savane. Koman la vi sèt savane-la, é lé santié dedan. Ma vi dé pêcheur té désann dedan, sa va, sé sa la pèsh a Cap Laoussé. É moin, mi di, mé poukoi pa, mi va éséy in ti pé marsh in ti pé dedan. Ma komansé a dékouvèr le bann santié. Ma vi na pa mal de ti, sé in térin de jeu, an fèt. É du kou, ma komans kourir konmsa, na 11 an de sa. É o fil du tan, ma komans a voir in ti pé plis de moun ki té vien. É sété in moman de partaz osi pou sé pèrsone-la, parske nou té aprann a dékouvèr le santié osi ansanm. Té poz amoin dé késtion pou alé anba sur la plaz, a la mèr, koman i falé fèr, pou mont térin élikoptèr, koman i falé fèr. Bin, ma bien émé se partaz-la, se viv ansanm avèk tout le moun, peu importe la sitiasion sosial oubien la kiltir. É bin voilà, sé sa Plato Kayou, in, sé sèt santié-la ki pèrmé anou de Soul. lokalité, sété Plato Kayou. Kalité, si Plato Kayou. Maxime. Mon lokalité, sé Plato Kayou. Isi, anou, sé Ti Bazar Plato Kayou. Mon lokalité, sé Plato Kayou. Landry. Sé sa, Rastafari. Toi, Afrikin, ti fine pran nésans dan zil loséan Indien, zilwa afrikin, zilwa afrikin. Ti fine pran nésans. Mon lokalité. Dan zil Plato Kayou. Loséan Indien.